benvenuti sul nostro canale Gosto 666 Ah non devo bestemmiarvi Mori Sì ma brutto un culo sta mappa però Se può vedere Guardi Perché non Ma non lo scusciò Davvero Oh vado C2 magari mori Ti sei morto Ho preso l'arte Faccio questa nella nostra squadra Sì no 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 Un culo Un testo No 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 Un culo Non è fermo questo No vado No vado Ma no se non riusciva a chiedarlo Mi cazzavo E' anche lui Headshot Io non è che vorrei sottolinearlo Però 7 kill le ho fatte tutte io Guardi Merda merda È un culo Ci sono Sbagliato Oh Ah E o Ma perché mi viene per me non muore non muore 2 20 colpi non muore 20 colpi non muore e vai e vai quello che non moriva ah no no, questo non moriva perfetto, sono un miracolino no di quanto è brutto sta mappa madonna mi ti puoi nascorre mappa madonna che fai? forse e mori ma te lo sta vicino vicino a te stanzi no no io lo so il ciechino sto abbassando ecco mh ecco ecco vedi perché iniziano a rompere palle ecco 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 il primo nuovo no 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 randuola gara carla che dai no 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 Eh no, non so che cazzo, non moriva Oh, sto giocando da solo Oh, yeah, non so Oh, cazzo, cazzo No, cazzo, cazzo No, cazzo, cazzo È morto finalmente, no? Eh, da Ma che cazzo Perché tu lo stai andando in osso? Da dietro! Il shot è da dietro Oh, rimanere lì proprio, non si sposta Cosa è una bomba a due centimetri, proprio Non mi frega nulla Ah, vabbè Sì, ma che cazzo le gente che ci sta Guarda lì Ok, sono fattuti io No Sto ricaricando Ti vede con il mio Vabbè, una ammazzata 29-16, ammira Eh, va bene, la roba d'antica Se non era per me, poi stava da 15 Sf Maio Vabbè Maio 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 fino all'ultimo il tono del Cristo in cruce non mori non mori no dai non uccideri io no, no è disciotta la culo proprio vai in a hole da te che non ho fatto? ah vabbè prima tu mi hai fattuto una chilla che ho fatto una casa però vabbè non ho detto più di niente magari mi hai fatto un po' adesso ti soppre come vedi? io ci stavo davanti però muori non volevo sapevo di morire dai 37 e 20 vai oh ma vaffanculo sotto ah dai la silica eh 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 mira tutti quelli che so mira io ritorno tra un attimo che sopra rip wilde dove è avanti e è stato un attimo